Иара аамҭоуп аспорт жәабжьқәа шәырдырра. Аефир аҿы есхәашалатәи аспорт жәабжьқәа ихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, астудиаҿы Адица Саӷариаԥҳа. Мшаԥымза 10 инаркны 14-нӡа Казани ақалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоу акарате азы жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирылахәхоит аԥсуа каратистцәа Данил Щербинеи Рамазан Гожеви. Дара арҭ аицлабрақәа рыҟны Аԥсны азы иқәгылоит аԥсуа бираҟ иаҵагыланы. Имҩаԥысраны иҟоу аицлабрақәа рҳәаа иҭагӡаны уаҟа имҩаԥысуеит аҟазаратә классқәагьы. Аԥсуа спортсменцәа Данил Щербинеи Рамазан Гожеви аҟазаратә классқәа ихижьуеит Венгриатәи акаратист, карате азы Европеи адунеи рчемпион Габора Харспакати. Амҵәышәымпыл алига «Юг» ачемпион ититул аиуразы ахәбатәи аиубилеитә сезон аҿы еиндаҭлеит еиҳа иӷәӷәаз аа-командак рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснытәи еизгоу акоманда ахәмарыҩцәагьы. Аицлабра афиналтә хәмаррақәа рыҟны ҳкоманда Черкессктәи «Эльбрус» афинал актәи азыбжаҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ргаразы ирыцыхәмарит. Аицлабрақәа мҩаԥысит плей-офф асистема ала. Состоялись первые игры плей-офф чемпионата Южного федерального округа, где наша команда встретилась с командой «Донские Соколы». К сожалению, мы проиграли эту игру, и на второй день соревнований, то есть сегодня, мы встретились с командой «Эльбрус» Черкесска. В первом тайме игра складывалась в нашу пользу, хорошо играли, ребята выкладывались, но у соперника игра чуть не шла. Во втором тайме, конечно, игра, к сожалению, не в нашу пользу начала складываться. Команда «Эльбрус» с хорошими атаками, получив преимущество, довела разницу в большом счете, ну как, большую разницу получила. Тем самым они вышли вперед и довели игру до победного. К сожалению, мы также уступили сегодня им игру. Завтра наша игра, наша команда встретится с командой Симферополя в матче за седьмое, восьмое место. И уже определим, кто займет какое место. Ҟәбан ҿыцтәи араион аҟны 200-ҩык инареиҳаны излахәыз атхэквондо азы имҩаԥысыз аицлабрақәа ирылахәын 20-ҩык инарзынаԥшуа аԥсуа спортсменцәа. Иазгәаҭатәуп араҟа дара ишныркылаз аԥхьахә ҭыԥқәа 16. Илахьеиқәҵагоу ажәабжь. Машәырла дҭахеит абоксиор, аспортсмен қәыԥш, абокс азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, Гәылрыԥшь араион ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол директорс иҟаз Даур Торчуа. Это спортсмен, который был ярким, выдающимся спортсменом, который тренировался под руководством Эдуарда Депелян, был в сборной Республики Абхазия по боксу юношеской, один из лидеров был этой сборной команды 2000-х годов рождения спортсмены. Неоднократно становился победителем первенства Абхазии, международных турниров, которые проводили на территории Абхазии и за ее пределами. Победитель первенства Краснодарского края по юношам, Юга России, призер первенства России, был 2 года в сборной юношеской России. Также после окончания школы в 2017 году Даур поступил в Краснодарский, Кубанский государственный университет физической культуры и спорта, где на протяжении 5 лет там занимался боксом, стал чемпионом Юга России, стал чемпионом России по студентам, а также победителем международного турнира памяти Кадырова в Чечне, выполнил норматив мастера спорта России. В 2017 году он поступил, в 2021 году, окончив университет, приехал сюда, домой, и в 2024 году был назначен директором Гудзерской юношеской спортивной школы, где работал вот до сегодняшнего дня. К сожалению, сегодня его с нами нету. Ну, работу в течение года проявил себя активно, чем мог, помогал спорту. И для нас, как для тренеров, это, конечно, было хорошим подспорьем, когда ученик, которого ты воспитываешь, потом наравне с тобой рядом становится и ту же работу с тобой, если не лучше, то не хуже, когда выполняет. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа изкуп амаланыҟәатә спорт азы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Виктор Абрагимов. Иара амаланыҟәатә спорт азы Қырҭтәыла ачемпионат аҟны арыӡнытә ҳамҭа даԥсахахьан. Иара убасгьы Қырҭтәыла азанааҭ еидгыла аспартакиада аҟны ахԥатәи аҭыԥ игахьан. Шәахәаԥш аҟаза изку анҵамҭа. Виктор Пиотр-иԥа Абрагимов диит Донецк. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду анеилга ашьҭахь, Виктор иаб Аԥсны арратәи ҳаирбаӷәазақәа рыргылара далахәын. Ахныҟәгара зцәыуадаҩыз аҭаацәа 1947 шықәсазы Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасуеит. Усҟан Виктор Абрагимов 10 шықәса ихыҵуан, араҟа дагьалгоит Аҟәатәи аҩбатәи ахәылбыҽхатә школ. Амаланыҟәатә спорт азҿлымҳара иҭо далагеит 1958 шықәса рзы. Ԥшьымштәи иазыҟаҵара ашьҭахь Абрагимов Аԥсны еизго акоманда даланы Қарҭ аицлабра далаирхәуеит иазыҟаҵаҩ. Однажды мне вот Владимир Марганя, мой одноклассник был, он уже работал тренером, он говорит: «Виктор, надо поехать, говорит, в Тбилиси, говорит, выступить за сборную Абхазии». А я всего 4 дня только тренировался. Вот, я четыре тренировки провел в сторону Гудаута и сразу поехал на чемпионат, многодневная гонка в районе Тбилиси. И вот с этого и пошло, и пошло. Потом приехали, чемпионат Абхазии, я за сборную города выступал, а потом постоянно выступал за сборную Абхазии в течение 10 лет. В сборную Абхазии входили братья Гуц, были такие, это вся Абхазия об этом знает. Владимир Маргания входил в сборную Абхазии, брат его Василий Петренко, Кехба был из Гудаута, такой известный абхазец, как мастер спорта СССР также, он в сборную Грузии входил. Он, значит, потом переехал туда. Вот эти ребята выступали за сборную Абхазии. И главное, это костяк был сборной команды Абхазии. Шықәсыктәи иазыҟаҵарақәа рашьҭахь Виктор Абрагимов амаланыҟәатә спорт азы Аԥсны еизго ақәыԥшцәа ркоманда аилазаара дахырыԥхьаӡалеит. 1963 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуаз Қырҭтәыла аидгыла зегьтәи ачемпионат аҟны Абрагимов Асовет Еидгыла аспорт азҟазахаразы акандидат анорматив наигӡеит. Один раз должен был поехать на чемпионат Советского Союза в Прибалтике, в Каунасе. Так что произошло? Они мне заранее говорят, тренер сборной команды Грузии, а я в тот момент входил в состав сборной команды Грузии. После того, как я в Сухуми занял второе место, меня включили, да, в состав. Они мне заранее говорят: «Ты, говорит, не поедешь на чемпионат, говорит, поедут только наши», то есть из Тбилиси ребята. Вот. А я им тогда ставлю условие: если я, говорю, выиграю первое место, ну тогда нам что останется делать? В итоге я договорился со своим одноклубником, что если я уеду в отрыв, а я зачастую именно убегал в отрыв, я финиш так не особенно мог выигрывать. Я убегал и выигрывал потом уже в отрыве от основной группы. Я говорю: «Прикроешь мой уход?» Километров за 10 мы убежали, четыре человека. А которые три человека со мной убежали, я у них запросто выигрывал первое место и становился чемпионом Грузии. Но это соревнования проходили аж туда, в Дарьяльское ущелье, Военно-Грузинская дорога. Там насыпали щебёнку, гранит на гудрон. И я только сменился и прокололся. А тренер в это время, ещё одновременно проводили соревнования среди женщин. Он там остался. И запасного велосипеда нету, вот так. А уже мы убежали от основной группы на 8 минут. Уже нас никто не догонял. Уже я всё, был чемпион. И вот так остался на трассе. Виктор Абрагимов Қырҭтәыла аидгыла ачемпионати аспартакиадақәеи рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылон. Иара амаланыҟәатә спорт азы Аԥсны еизго акоманда аилазаара даланы дықәгылон еиуеиԥшым аицлабрақәа рыҟны 10 шықәса инеиԥынкыланы. Сталкивался с трудностями в борьбе со сборной командой Тбилиси. Они всячески старались притеснять сборную Абхазии. И вот спартакиада 80-го года, значит, идёт закавказская велогонка, значит, участвует Грузия, Армения и Азербайджан. И в том числе там участвует сборная команда Абхазии. Теперь приезжаем, это, едем мы до Еревана, они всячески нарушают правила. Я не могу, это, я со своему составу сильнее таких команд, как там Рустави, Кутаиси, Батуми. Они всё время своих ребят подвозят незаконно. И я не могу оторваться. Приезжаем в Ереван, и там командная гонка на 100 километров на трассе Эчмиадзин. Поехали, и сборная Абхазии выигрывает, а Тбилиси выставила две команды сборных. В обеих команд мы выигрываем. И мне ребята с той же Тбилиси подходят вечером: «Виктор Петрович, вы ничего не знаете?» «Не знаю». «У нас, говорит, было совещание, и что тренер, гостренер там был такой у них, Сагаришвили, и все тренеры сборной команды Грузии там сидят, и он спрашивает у тбилисских тренеров: „Сколько, говорит, человек, говорит, у нас тренеров работает в Тбилиси?“ Все молчат. А он говорит: „А я вам скажу, 52. 52 тренера в Тбилиси работают, получаете зарплату. А в Абхазии, говорит, пять человек работают“. И у обеих команд, сборной команды Абхазия выиграла, и по морде дал ему, тренеру, да, Третьяков был такой, по морде ему дал, по лицу ударил за то, что они проиграли сборной Абхазии. Виктор Абрагимов иҟазара гәазҭаз Қырҭтәыла еизго акомандахь аԥхьара ирҭоит, уаҟагьы иара уи акоманда ахьӡала Асовет Еидгыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны дықәгылон. Ребята, которые вот здесь в Абхазии тренировались, со всего Советского Союза, Абхазия была меккой велоспорта. И в течение, значит, зимы, январь, февраль, март, весь Советский Союз тренировался здесь и соревновался здесь. И это давало свои плоды. Потом выросли команды, сборная команда Советского Союза, которые представляли, уже шесть человек, которые представляли Советский Союз, выступали уже на международных соревнованиях и на самом высоком уровне. Первым олимпийским чемпионом в 60-м году стал Виктор Капитонов. В Риме, Италия, 42 градуса жары на родине, как говорится, а Италия считается велоспорт номер один. И он выигрывает финиш дважды. Первый раз сказали, что финиш, а потом сказали: «Нет, ещё один круг». И он у Ливио Траппи выиграл, самого знаменитого итальянского велосипедиста, Олимпийские игры. И тот сидел потом на асфальте и плакал за то, что он у себя на родине не смог выиграть у Виктора Капитонова. А потом ещё были в Москве Олимпийские игры, там тоже Сухорученков выиграл Олимпийские игры. Вот что такое Абхазия была тогда для велоспорта. 1969 шықәса инаркны 1985 шықәсанӡа Виктор Абрагимов амаланыҟәатә спорт азы Аԥсны еизго акоманда азыҟаиҵон. Иара напхгара зиҭоз акоманда ҩынтәны Қырҭтәыла аспартакиадаҟны аҩбатәи аҭыԥ ааннакылахьан. Я имел знакомство с представителем профсоюзов Советского Союза Симаков Иван Иванович. И он увидел, что я на таком плохом мотоцикле, а он приехал перед этим, говорит: «Виктор Петрович, надо провести, говорит, международные соревнования, значит, команды из Швеции, Норвегии и Финляндии приедут». Ну, тогда был председателем велоспорта Джопуа Владимир Леонтьевич. И я сказал, что так и так надо ГАИ, всё как положено, судьи, скорая помощь. И за Кодорским мостом дали старт 50 километров командной гонки. Они, конечно, ехали плохо, мне приходилось по ходу им подсказывать, как ехать. Вот, ну, провели, всё нормально. И он увидел, на каком я мотоцикле езжу. И он мне потом помог этот новый мотоцикл приобрести, который потом сыграл большую роль. Дважды я на нём своим ходом ездил в Тбилиси, чтобы у меня был там свой транспорт. Иара убасгьы Абрагимов Аԥсны имҩаԥыргоз Асовет Еидгыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны ӡбаҩыс дыҟан. Иусгьы ҭакԥхықәрала инаигӡон. На этой площади всегда проводили кольцевые соревнования. С финишем вот здесь, через каждый круг был здесь финиш на площади. Выезжали на набережную, потом доезжали до Красного моста, поднимались вверх по улице Гулия на подъём и вниз шли опять сюда на площадь. И вот так 60-62 круга это было соревнование. А для чего это делалось? На велогонке мира наша сборная команда приезжали на финиш, а финиш выиграть не могли. Не могли финишировать, то есть вот на ленточку, чтобы первым приехать. Не получалось. Или вторым, или третьим выигрывали иностранцы. Поэтому сделали эти соревнования, чтобы наши велосипедисты сборной команды Советского научились финишировать. И потом, когда начали вот это в Абхазии, вот 7 лет подряд я это судил эти соревнования, ребята начали выигрывать на велогонке мира финиш. Иахьатәи аамҭазы амаланыҟәатә спорт ҳтәылаҿы аҿиара амаӡам, иҟоуп абзиабаҩцәа, зхатә транспорт змоу, уи згәы зыбылуа ауааԥсыра. Аха акоманда еиҿкааны иҳамам, иҟам азыҟаҵаҩцәа, аӡбаҩцәа. Аиҳабыратә абиԥараҿынтә иаҳзынханы иҳамоу Виктор Абрагимов иоуп. Это очень дорогостоящий вид, технический вид спорта. Поэтому сейчас сложно это возродить. Сложно возродить. Хотя бы, чтобы люди вот катались, приобретали свои велосипеды. Вот там набережная у нас позволяет. Вот пусть катаются, это полезно для сердца, для мышц. Вот пусть катаются хотя бы по набережной. А потом что-то же можно организовать на набережной, допустим, какие-то соревнования, чтобы, где машин нету. А так сейчас не выйдешь никуда, потому что дороги забиты машинами. Иқәра шмаҷымгьы аҟаза иахьа абзиабаҩык иаҳасабала ашәарыцареи аԥсыӡкреи инапы алакуп. Иара убасгьы иҳәеит амаланыҟәатә спорт хкы ауаҩы игәабзиара ишашьагәыҭоу. Я с 54-го года член Союза охотников и рыбаков Абхазии, почётный, к тому же, член. Вот. И поэтому я не пропустил ни одного сезона. Я постоянно был на ходу, я двигался. И поэтому я очень был в этом плане вынослив. Это и в велоспорте помогало, потому что я по 7, по 8 часов и в горах, бывало, и ходил, и так на полях ходил. Поэтому у меня вот это здоровье за счёт этого, за счёт охоты и сохранилось. А пользы, во-первых, даёт человеку развитие, физическое развитие. Это и работа сердца, и работа ног, работа всех остальных, это, видов здоровья человека. Потом человек становится, велоспорт очень тяжёлый вид спорта, он закаляет человека в жизни. Виктор Абрагимов иахьа амаланыҟәатә спорт хкы иадҳәалоу аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәа дрызҿлымҳауп. В мире проводятся такие три профессиональные велогонки. Это Тур де Франс, Джиро де Италия и Вуэльта Испания, где выступают самые сильнейшие велосипедисты мира. Там, когда Советский Союз не был развален, наши ребята подтянулись, и даже наша команда Советского Союза выступала, «Катюша». Вот, и выигрывала и этапы, и соревнования выигрывала. А там большие денежные призы. Там за первое место давали 20 миллионов. Потом с распадом Советского Союза это всё накрылось. И сейчас только выступают там иностранные велосипедисты, западники, а Советского Союза нет. А кто вообще лидирует в мире вообще? Какая команда? Это сборная Италии, сборная Франции. Это считается номер один, номер два. Они, и Испании также. Их велосипедисты побеждали в разное время неоднократно на таких велогонках, как Тур де Франс, Джиро де Италия и Вуэльта Испании. Аспорт азҟаза Виктор Абрагимов ҳазҭоу амзазы ихыҵит 85 шықәса. Уи инадҳәалан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара аҟаза ииубилеи идырныҳәалеит. Мы рады, что у нас есть такое старшее поколение в каждом направлении, не только в велоспорте, но и в других направлениях. И абхазский спорт процветал всегда. С днём рождения вас! Здоровья мы вам желаем искренне. И самое главное, у нас есть возможность с вами пообщаться. Для нас это многого стоит. Аиԥылара хыркәшамҭазы аспорттә еилакы ахада Ҭарашь Ҳагба Виктор Абрагимов ииубилеи идныҳәало агәаларшәагатә ҳамҭа иҭеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа алахәын Киров ақалақь аҿы имҩаԥгаз асамбо азы жәларбжьаратәи ачемпионат. Арҭ аицлабрақәа еиҿкаан Урыстәыла аграртә университетқәеи аиашьаратә ҳәынҭқаррақәеи рыстудентцәа алархәны. Жәларбжьаратәи аицлабрақәа рлыҵшәақәа ҳзеиҭарҳәарц исасцәаны иаҳҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аспорт клуб ахантәаҩы Инга Карчаԥҳаи. Бзиала шәаабеит. Бзиала жәбап. Ҳаиҿцәажәара салагоит бара была, Инга, избан акәзар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда быманы бара боуп, нас, аицлабрақәа рахь ицаз. Шәызлахәыз аицлабрақәа рымҽхак ҭбаан, рҳәаа ҭбаан, уаҟа иҟан Брианск, Омск, Воронеж уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа ркомандақәа, зымчи зылшареи кырӡа иҳаракыз. Ишԥамҩаԥыси шәеицлабрақәа, ишԥаадырԥши ҳаспортсменцәа рхы? Сынтәала иуҳәозар, аԥхьахәқәа ахьқәа ҳаманы ҳааит, хҩык астудентцәа ҳаманы ҳцеит, рхы бзианы иаадырԥшит. Исзыҳәам зынӡа иԥсыҽны еицлабуеит ҳәа, урҭгьы аспорт ахь иныҟәоит, иреиӷьӡоу аспортсменцәа алхны иааргоит азыҳәан, аха арҭгьы ҵыԥх иаҳзымгаӡеит ахьы, араӡын акәын иҳамаз, убри азы сынтәа хьык ҳаман ҳаароуп анысҳәа, ргәы сырӷәӷәеит, ҳаидтәалеит, ҳаицәажәеит, ахәыҷқәа рзыҟаҵаҩцәа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абас ибзианы иазыҟаҵаны ауниверситет иҭалеит, сара изыҟасҵаӡом, сара иҟоу иреиӷьу аспорт хкқәа рҟынтәи ахәыҷқәа алхны исыманы сцоит. Убри азы азыҟаҵаҩцәа роуп ҭабуп ҳәа заҳҳәаша, абарҭ изыҟазҵоз. Рымч ӷәӷәаны иахьа уажәраанӡа иахьныҟәо рҽаладырхәуеит еиуеиԥшым Аԥсны анҭыҵтәи ачемпионатқәа рҿы. Адлеиба Иренагьы дҳацын аӡӷаб, уигьы ахьтәы медал лгеит. Уи аӡӷабцәа рганахь иреиҳау, 80 иреиҳаны иқәгыло, убра дықәгылан, ибзиангьы лхы аларԥшит. Адлеиба Рашид 80, аба, 100 инареиҳаны акьыла иқәгылоз аҷкәынцәа дрыцлабуан. Рашид, уара аицлабрақәа рҟны иуқәшәаз аспортсмен иарбан қалақьу дызтәыз, насгьы ишԥамҩаԥыси шәара шәеицлабра? Сара аспортсмен сықәшәеит Воронеж аҿынтәи, аспортсмен даараӡа дыӷәӷәан, амчқәа ҳа ҳтәқәа еиԥшымызт, аха аиааира сгеит ус. Атехникатә усура аганахьала иаҳҳәозар, иарбан нас ҿырԥшыгоу ухы иаурхәаз? Ҿырԥшыгазы изгеит подсечка ҳәа иахьӡуп ҳа ҳҿын, убри ала сиааит, уи игәабзиара даараӡа иаахеит уҳәаргьы ус иҟалоит, насгьы асудеиство аҿын асудиа иҳаиҳәеит шәаанкыл шьҭа, и са снапы ус шьҭырхит. Убарҭ аицлабрақәа рахь шәцаанӡа ара ҳара ҳҟны аҭыԥан дазусҭадаз шәазыҟазҵоз азыҟаҵаҩ, насгьы ишԥамҩаԥыси, шаҟа аамҭа шәҽазыҟашәҵоз? Мчыбжьык сҽазаасҵон, сытренер Адлеиба Сеид ихьӡуп. Иареи сареи иҳаман аграфик, уи аграфик ала ҳҽазыҟаҳҵон, аамҭа ианааи, исыҵеиҳәон иааҳҵаша, и убыс саиааит. Я боролась с девочкой из города Киров, а также из города Казани. Боролась в весовой категории 54 килограмма. У меня было две встречи, и в этих двух встречах я одержала победу, и после чего заняла первое место. А кто из соперников сильнее был? С какого города? Девочка из Казани была лучше подготовлена, и с ней встреча оказалась намного тяжелее. Но, тем не менее, я одержала победу. Вот вообще обычно для девушек этот вид спорта, он считается тяжёлым. Вот как он тебе даётся? На самом деле легко. Я тренируюсь уже на протяжении 8 лет. Мне сразу понравился этот вид спорта, разгорался какой-то интерес, и по сей день я тренируюсь, и мне очень нравится. Ҵыԥх ахԥатәи аҭыԥ аанаҳкылеит аӡӷабцәа рыбжьара, иара убри аицлабраҿы, избанзар ҩ-хьтәык ҳаманы ихьӡу амедалқәа ианырыԥхьаӡа, ахԥатәи аҭыԥ общекомандный ҳәа ҵыԥх иҳарҭеит. Сынтәа общекомандныйқәа ҟарымҵаӡеит, избанзар ҩаҟара хаҭалатәиқәа. Хаҭалатәиқәа ракәын иаҟаз. Иуҳәозар, ҳарбеит, ҳраҳаит, иҳацәшәоит, аспортсменцәа шҳамоу рдыруеит, Аԥсны ҳазусҭцәагьы рыздырӡомызт, уажәы Омск ааԥхьара ҳарҭеит, ҳаргәаԥхеит, ишықәгылаз ахәыҷқәа, дзиудо ахь шәзаауазар, ааԥхьара шәаҳҭоит ҳәа ҳарҳәеит, ҳазыԥшуп ианаҳзаарышьҭуа ааԥхьара, астудентцәа сынтәагьы еиҭа ҩ-спортсменк ҳәа иҭалоит ҳәа сарҳәеит, уахь ҳгәы иҭоуп. Уигьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда алахәылацәа нас. Аиеи, шамахамзар уаҳа аӡәгьы даҳзыгаӡом. Уажәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет атәы ҳҳәозар, лымкаала ҳазааҭгылозар, убраҟа иҟоу аспорттә клуб анапхгара нас бара боуп знапы иану, иарбан спорт хкқәоу иахьа ҳауниверситет аҟны аҿиара змоу? Зегьы ирзеиԥшны абарҭ афакультетқәа рыбжьара имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым аспорт хкқәа. Избанзар, ари спортивная школа ҳазышьҭоу акәӡам, ари университет, згәы иаҭаху, ашкол ирзны, нас аицлабра иалахәыз убарҭ ахәыҷқәа еицыхәмарырц, адәаҿы аамҭа рымгакәа, абарҭ еицлабны, ргәалаҟазаара шьҭыхны, ргәабзиара ҳацклаԥшыртә еиԥш, убыс исыӡбеит, сынтәа 13 вид алазгалеит. Иласу атлетика, апҟьаҭымпыл, астолпҟьаҭымпыл, ашьапылампыл, анапылампыл, амҵәышәымпыл, абарҭ еиуеиԥшым ашашки, ашахмат, зегьы, ақәԥареи адзиудоқәа, убырҭ макьана уаанӡа ҳзымнеиӡац амҩаԥгара, избанзар иҳамаӡам ахәыҷқәа рыхьчазыҟарҵо аҭыԥ, азал ҳамаӡам. Дара астудентцәа ртәы ҳҳәозар, иабанӡазҿлымҳау ауниверситеттә спорт? Имҩаԥумгаргьы руӡом, даара ҳхәыҷ бзиақәа ҳамоуп, иҳагу акызаҵәык, рыхьчазаарҵо ҳамазар, азыҟаҵаҩцәа аштатқәа аартны, абарҭ авидқәа исҳәаз зегьы-зегьы иазыҟазҵо ҳаманы, ас ишахәҭоу, ианраамҭоу рҵара ианалгалак аамышьҭахь аҽазыҟаҵара иалагар, Аԥсны анҭыҵ ҳаӡбахә раҳартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Абас еиԥш аспорт зҽазыҟазҵо, нас, ҳастудентцәа, ҳҿар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анаҩс зҵара иацызҵар зҭаху, аспорт ԥсҭазаара ирнаҭома алшара, ус еиԥш Урыстәылатәи, мамзаргьы Аԥсны анҭыҵтәи иреиӷьу университетқәа рҭаларазы, уаҟа аҵара рҵаларц азы? Ус макьана уи азҵаара, убри азҵаарала макьана аӡәгьы дҳаднамгалаӡац. Ус агәаҳәара аӡәы иоур, иҳалшо ала, иҳамоуп алшара, Олег Алексеи-иԥа Гәарамиа аспорт азыҳәан даара, даара дазҿлымҳауп, ҳахьцалакгьы, иаҳҳәалакгьы зегь рыла дҳацхраауеит, иаҭаххаргьы, аԥхьаҟа дызусҭазаалакгьы аспортсмен дицхраауеит. Дара аспорт ԥсҭазаара атәы ҳаналацәажәа, иазгәасҭар сҭахуп, иара абри мчыбжьыктәи шәсиа шԥеиқәыршәо, ишԥаҟоу, шаҟантә шәҽазыҟашәҵо, иарбан спорт хкқәоу шәҽырзыҟашәҵо, нас амчыбжь шәымшои, ишԥашәшәо, ишԥашьақәгылоу? Аспортклуб мчыбжьыла ишаӡам, мызкахьы ҩынтә иҟасҵеит аицлабрақәа, иаҳҳәап, ҩ-видк. Уажәы амза ианалаго, иаҳҳәап, амҵәышәымпыл ҳамоуп, убри амчыбжь ирыласҳәоит, астудентцәа сымоуп афакультетқәа рҟынтәи аӡәаӡәа агруппаҿы ирасҳәоит, абас, абас иҳамоуп азыҟаҵара, иҳамоуп аицлабра, дара рҽазаарҵоит, алшара рымазар, ма арахь ақалақь ахь иааны иаарту площадкақәа рҿы рҽазаарҵоит, дасу дахьҽазыҟаиҵоз ртренерцәа рахь иҩны ицоит, ус ркоманда ааиқәдыршәоит, мызкахьы ҩынтә убыс, амза ианалаго, ианынҵәо ҩ-видк мҩаԥызгоит. 13 вид ус имариаӡам, ухала заҵәык, азыҟаҵаҩцәа ҳамаӡам, ацхырааҩцәа ҳамаӡам. Абри аспорт аганахьала апроректор ицхырааҩ дҳамоуп, Иури Борис-иԥа Трувалиов. Нас убри дсывагылоуп, дсыцхраауеит, аиқәыршәара, ақьаад аиқәыршәара ишахәҭоу, аспорт дазҿлымҳауп, иаргьы дыспортсменын азыҳәан, цхырааҩыс исымоу иара иоуп, уаҳа макьана аӡәымзар аӡә даам. Ҳаиҿцәажәара алагамҭазы иазгәабҭеит, Инга, бара, нас, абри Урыстәыла бызшәа ахьыҟаз ааигәа аицлабрақәа рыҟны Аԥснытәи ҳкоманда шыргәаԥхаз, Омскҟа ааԥхьара шәымоуп лассы. Убри анаҩсгьы уаҳа џьаракыр ишәымоума ааԥхьара, мамзаргьы гәҭакқәас ишәымои ҳаԥхьаҟа еиуеиԥшым аицлабрақәа рҽырылахәразы? Еиуеиԥшым, 3 шықәса, 4 шықәса ҵуеит еиԥынкыланы, Студенческая лига АСБ ахьӡуп, амҵәышәымпыл. ахьӡы хҩык ықәгылоуп, 3 на 3 ҳәа иахьӡуп иара. Уа аҷкәынцәагьы аӡӷабцәагьы алахәуп, ҳхәыҷқәа уагьы аԥхьахә ҳгахьеит, международная командаҿы третье место аӡӷабцәа иаанаргылеит, аӡӷабцәа иаҳа хәыҷык рлашьа, рԥышәа аадырԥшуеит, аҷкәынцәа раҵкьыс. Уи ақалақь Москва ааԥхьара ҳамоуп, уи есышықәса иҳамоуп планс ацара, ақәгылара, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ампылқәа роума, аформоума, зегьы иршәаҳҵогьы ирхаҳҵогьы зегь рыла сынтәа Олег Алексеи-иԥа Гәарамиа иҳаиҭеит убри алшара, ҳкоманда иԥшӡаӡа, аӡәы ҳаицәамкәа ҳақәгылартә еиԥш, ҳаиԥшны, ҳаилаҳәаны абас сынтәа ҳцоит. Ҳаԥхьаҟа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҵегьы ирацәаны аспорт хкқәа раарԥшра, раартра азыҳәан гәҭакқәас ишәымои? Ҳаԥхьа акәымкәа, сынтәа иалаҳгалоит абри ҳаԥсуаа ажәытәаны иаҳахәмаруаз аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа афакультетқәа рыбжьараҿы. Убри исылсыршар сҭахуп Базина Конгресси ҳареи ҳаидгыланы имҩаԥаҳгартә еиԥш. Ҵыԥх ахыци хәымпали ихьӡу иалаҳгалан, уигьы мҩаԥаҳгеит. Ахәыҷқәа агәаҳәара рымоуп. Ахаан ирымбаӡац, ашкол аҿоума, аноума, ауниверситет аҿы еиуеиԥшым абри ҳара ҳмилаҭ иатәу ахәмаррақәа ҳаргьежьыр, уи цәгьамызт. Убри хәыҷык сазҿлымҳауп, алагалара ҳаҿуп. Нас Аԥсны анҭыҵ пляжный волейбол ҳәа зыхьӡу, уи ҳара нас Аԥсынтәыла сынтәоуп ианаларгалаз акомитет аҿы, нас саргьы имҩаԥызгеит. Ахәыҷқәа нас иргәаԥхеит, иашамкәа хәыҷык ихәмарзаргьы ауеит, еицлабзаргьы ауеит, аха ишҳалшоз ала иалаҳгало киберспорт ҳәа жәа ҿыц иаларгалеит, шьҭа уахьцалакгьы атехника. Ҩыџьа хәмаруеит, ҩыџьа компиутер иаҿатәуп, убригьы алаҳгалеит. Агәҭакқәа рацәоуп, агәаҳәара ҳамоуп, алшара ҳамоуп, ацхыраара ҳамоуп аиҳабы иҟынтәи. Иҳамам акызаҵәык ауниверситет аҿы, иаҳауазар иахьа сефир Аԥсны Ахада дҳацхраар, иара иахь схы нарханы исҳәоит, ахәыҷқәа ахьҽазаарҵаша убри ауп иаҳҭаху. Ахыбра ҿыц. Ахыбра ҿыц, уи аус ауӡом, шьҭа 20 шықәса ҵит, адәы ҳшықәугьы хар ҳамамкәа ахәыҷқәа абриаҟара авид спорта аҵаны рҽаладырхәуеит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ахәыҷқәагьы, астудентцәа, арҵаҩцәа, абарҭ алекциақәа рҟынтәи, азыҟаҵарақәа рҟынтәи иоузышьҭқәо аҭаацәа, абриаҟара ҭабуп ҳәа исзасуеит, иаҳбеит аԥхьахә быхьӡ ахьану, ҳхәыҷқәа гәырӷьаҵәа иаауеит, наҟ Нхыҵ ҳанцо, Урыстәыла ҳанцо, урҭгьы нас аҭел лоума, ателевизор ефирқәа рылоума иахәаԥшуеит, аҭаацәагьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Абас аспорт аганахьала рыҿлымҳаны рхәыҷқәа иахьрыдгыло, иахьрыцхраауа. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахымҩахыҵыз, шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәамч, агәабзиара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, еиҭашәгәаласыршәоит, ҳастудиаҿы исасцәаны ишаҳҭаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аспортклуб аиҳабы Инга Карчааԥҳаи. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!